Hi everyone and welcome back to this second car special. Today we will look at some irregular but also quite important verbs. Let's begin with have and be, hunn and sinn. Hunn, Ech hunn, du hues, hien, hatt huet, mir hunn, dir hutt, si hunn. Sinn, Ech sinn, du bass, hien, hatt ass, mir sinn, dir sidd, si sinn. Hunn, Ech hunn, du hues, hien, hatt huet, mir hunn, dir hutt, si hunn. Sinn, Ech sinn, du bass, hien, hatt ass, mir sinn, dir sidd, si sinn. Hei e puer Beispillsätz. Here are some example sentences. 1, Moien, ech sinn de Mike. An du, wie bass du? Ech sinn d'Carole. Hello, I'm Mike. And you, who are you? I'm Carole. 2, Hues du Honger? Nee, ech hunn Duuscht. Are you hungry? No, I'm thirsty. Here it's literally, Do you have hunger? No, I have thirst. 3, Si sinn an der Vakanz. They are on holiday. 4, D'Fabienne huet eng Kaz. Fabienne has a cat. 5, Ech sinn doheem a mäi Papp ass um Büro. I am home and my father is in the office. 6, De Philippe an ech hunn e Kand. Philippe and I have a child. Let's move on to three other verbs, goen, to go, maachen, to do, and fueren, to drive. Goen, Ech ginn, du gees, hien, hatt geet, mir ginn, dir gitt, si ginn. Maachen, Ech maachen, du méchs, hien, hatt mécht, mir maachen, dir maacht, si maachen. Fueren, Ech fueren, du fiers, hien, hatt fiert, mir fueren, dir fuert, si fueren. Goen, Ech ginn, du gees, hien, hatt geet, mir ginn, dir gitt, si ginn. Maachen, Ech maachen, du méchs, hien, hatt mécht, mir maachen, dir maacht, si maachen. Fueren, Ech fueren, du fiers, hien, hatt fiert, mir fueren, dir fuert, si fueren. Here are a few questions you can ask with these verbs. Wuer gees du? Where are you going? The informal one. Wuer gitt Dir? Where are you going? The formal one. Wuer fiers du? Where are you driving? The informal one. Wuer fuert Dir? Where are you driving? The formal one. Wat méchs du? What are you doing? The informal one. Wat maacht Dir? What are you doing? The formal one. And here are also some small example dialogues with these three verbs. Eent. Salut, wuer gees du? Moien, ech gi schaffen. An du? Ech ginn an d'Schoul. Hi, where are you going? Hello, I'm going to work. And you? I'm going to school. 2. Ech ginn elo. Bis den Owend. Fiers du mam Auto? Nee, ech fuere mam Bus. Dat ass méi praktesch. I'm going now. See you tonight. Are you taking the car? No, I'm taking the bus. That's more practical. 3. Moie Michèle, wat méchs du? Hallo, ech maache meng Hausaufgaben. An du? Ech ginn elo an de Fitness. Wat méchs du dann do? Ma trainéieren. Hello Michèle, what are you doing? Hi, I'm doing my homework. And you? I'm going to the fitness now. What are you doing there? Well, training.